Allah hana neupeujeuet geutanyoe keu Yahudi. Allah hana neupeujeuet geutanyoe keu PKI. Allah hana neupeujeuet geutanyoe keu kafé Nasrani. Tapi Allah neupeujeuet geutanyoe keu ureuëng nyang mukmin. Tanyoe geupeulahé lé Allah bak mak geutanyoe nyang mukmin, ayah geutanyoe mukmin, nék-nék geutanyoe mukmin, geupeulahé dalam nanggroe nyang mukmin. Disinoe takheun lom, "Terima kasih ya Allah, terima kasih ya Allah." Padahai kamoe hana kamoe lakée seubeulomnya. Tanyoe hana peureunah takheun bak Allah, "Ya Allah, neupeujeuet kamoe keu ureuëng nyang meuiman." Watée lahé langsong bak mak nyang beuiman. Hana peureunah tameulakée bak Allah seubeulom lahé, "Ya Allah, neupeulahé kamoe dalam keuadaan mukmin." Hana peureunah. Meutanyoe pih gohlom na, meubabah pih gohlom na kiban takeuneuk lakée. Tapi geubri lé Allah keu geutanyoe. Tanda sayang Allah keu geutanyoe. Watée lheueh geupeulahé geutanyoe dalam keuadaan mukmin, geutamah lom rahmat Allah, neupeulahé geutanyoe sibagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubat untuk bék galak beungéh geupeugah lé Nabi, geuyue peupanyang sujud. Óh watée taseumayang, "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih," tabaca beuleu goe bacut. Cairan-cairan utak mangat jitreun rot blaih dalam, dibasahi tangkurak rot blaih dalam. Meunyoe hana taseumayang, akai brok, pakon brok, ulée su'uem hantom keunong siram. Meunyoe na taseumayang, rot blaih luwa ka basah deungon ie uduk, rot blaih dalam watée tasujud, basah tangkurak blaih dalam, sehingga tangkurak hana kréng. Ulée tanyoe su'uem that bang, su'uem, iseumike 24 jeuem. Ipiôh seumike siat watée teungeut. Nyan meunyoe hana meulumpoe ilét ibu ibi. Meunyoe meulumpoe ilét ibu, ilalan teungeut su'uem ulée. 24 jeuem ulée geutanyoe diseumike, diseumike, diseumike. Hana peureunah keunong siram, hantom keunong uduk, hantom tasujud, cairan dalam utak hantom peureunah keunong bak tangkurak nyoe blaih ateueh nyoe. Kréng, sehingga ramé ureuëng keunong kanker utak. Tapi meunyoe taseumayang, siuroe limong goe keunong siram rot blaih luwa, limong goe keunong siram rot blaih dalam, maka jadi leupie. Neuci bayangkan bék ilée tapeugah utak manusia, meusén moto mantong nyang ipeugét dari busoe, ci beurangkat dari Banda Aceh u Medan, bék keunong ie, radiator bék boh ie, oli bék boh, ci peuplueng sigoe meusén tok beureutoh han. Apalagi ulée manusia nyang warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala habibana Muhammadan rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalina wal akhirin, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad mannallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Kaum muslimin, mak dan ayah, ureuëng chik bandum nyang kamoe muliakan. Pertama-tama, marilah sama-sama geutanyoe ucapkan puji dan syukur keu hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana Allah mantong neubri umu panyang, sehat badan dan pikiran keupada geutanyoe bandum, sehingga malam nyoe ka dapat geutanyoe peugét saboh acara nyang mulia, yakni acara memperingati uroe lahirnya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan berkat peringatan Maulid pada malam nyoe, geutanyoe bandum nyang ka hadir keunoe beugeuampuni dosa oleh Allah dan beuseulamat iman geutanyoe bandum watée tawoe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seulaweuet dan saleuem keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga keupada seuluruh sanak keuluwarga dan sahabat beliau sekalian. Para alim ulama, baik pun nyang ka neuwoe bak Allah ataupun nyang mantong tinggai sidroe sapat teuk di ateueh peurmukaan bumoe nyoe. Hormat dan takzim geutanyoe keupada Yang Mulia Pimpinan Dayah Najatul Mubtadi serta keuluwarga, nyang geutanyoe hormati gurée-gurée geutanyoe bandum nyang ka hadir pada malam nyoe, nyang geutanyoe muliakan para dewan guru dan santri, juga Bapak Keuchik serta seluruh perangkat desa, tokoh-tokoh masyarakat Rawasari, nyang geutanyoe hormati Adinda Takdir Fireza nyang ka lheueh geubacakan ayat suci Al-Qur'anul Karim. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala geubeurkahi acara geutanyoe pada malam nyoe. Adinda Baikuni nyang ka lheueh geuhibur geutanyoe beusama, mudah-mudahan ka teubleuet mata, mungkin bunoe kon karab teungot, ka teubleuet teuma ngon kheun sambong. Sambong, sambong. Lôn peugah bak Teungku Baikuni nyan hana peue tanyong meunyoe awak nyoe, meunyoe lagu hana peue tanyong. Teutap sambong. Meunyoe ceuramah lôn tanyong, sambong, bèh. Peulom nyoe ka poh 12. Mi meutuwah ayah yang berbahagia, syukur alhamdulillah malam nyoe lôn tuan hadir di Desa Rawasari kali nyang keulimong dalam rangka ceuramah Maulid. Pertama kali lôn tuan hadir keunoe thon 95. Watée lôn tuan mantong di Teulimum. Kemudian hadir kedua kalinya bak meunasah Rawasari keudua dan keulhée, sigohlom na dayah. Kemudian bak dayah nyoe nyang ka lheueh dua goe, malam nyoe kali nyang keulhée di dayah, di meunasah lhée, di dayah lhée, lhée tamah lhée, nyan hana tudum. Lhée tamah lhée, nam. Alhamdulillah, malam nyoe geutanyoe pertemuan kali nyang keunam. Watée bak dayah sideh dalam hana meuteumé hadir meusigoe, le that hantu ideh. Tieb malam na ureuëng teumamong. Jadi cok sikap dayah pinah keunoe. Lôn peugah bak Teungku, karena Teungku salah sidroe pimpinan dayah cabang geutanyoe dari 13 boh cabang di seluruh Aceh, termasuk saboh di Desa Rawasari sinoe di Trienggadeng. Lôn peugah bak Teungku, meunyoe memang han ék tapeuubat lé, tatheun talu tanyoe, maka pinahlah keunoe. Jadi Teungku watée nyan jak beuet keudeh u Lhong thon 2000 ya, Teungku ya. Thon 2000. 2004 keujadian musibah tsunami. Teungku geuwoe keunoe u gampông ngon gaki dari Lhong. Lhong Banda Aceh watée nyan 60 kilo, 59 kilo. Kemudian dari Banda Aceh keunoe padum sang bacut kureueng 200. Ya, berarti leubeh kureueng 250 kilo geuwoe ngon gaki, rot lam glé, lingkeue-lingkeue manyét, lingkeue-lingkeue bateueng dum. Ya, alhamdulillah malam nyoe ka teudong dayah di sinoe. Ya, Sehingga ka dapat tapeugét acara maulid dan dapat tapeugét pengajian-pengajian, aneuk-aneuk muda, ureuëng-ureuëng tuha, alhamdulillah ka maju bak teumpat nyoe. Barokon kan teumpat tibin weuek péng inoe kah? Tibin dibagi péng inoe barokon. Alhamdulillah, uroe nyoe ka jeuet keu dayah. Watée musibah geutanyoe di Lhong nyan, mi ramé that santri geutanyoe, na nyang dari Aceh Utara, na nyang dari Banda Aceh. Woe u gampông ka 3 minggu lheueh tsunami barô trok u gampông. Óh trok u gampông na nyang ka na tenda bak keue rumoh ban lheueh khauri nujoh. Hana teubayang na nyang seulamat. Tapi alhamdulillah, santri geutanyoe di Lhong watée nyan ramé nyang seulamat. Cuma bangunan hana lé, abéh bandum. Sehingga uroe nyoe dayah geutanyoe di Lhong ka tapinah keumbali keunoe u peukan dan ka ramé santri keumbali. Mi meutuwah ayah nyang berbahagia, malam nyoe geutanyoe hadir di sinoe untuk tajak peugét peringatan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kon nyoe nyan tujuan? Nyoe, umi dan ayah malam nyoe geujak keunoe untuk jak leungoe ceuramah agama, jak mita iéleumé agama. Kon nyoe meunan? Sang hana payah lom lagu lé malam nyoe ka? Sabab na nyang jak ceuramah jak mita lagu. Ilôn teungoh lôn ceuramah, peureunah keunoe geujak panitia geujak dau keue, "Teungku, boh lagu lé saboh," kheun. Lôn peugah ilôn, teuma kan ka lheueh hana neuundang ureuëng meulagu bunoe, meunyoe gosip tayue ék lom. Tugaih lôn menyampaikan ilmu agama, bukon meulagu. Bék neupeugét lôn keu Asep Irama. Mi meutuwah ayah nyang berbahagia, tanyoe malam nyoe hadir keunoe untuk tajak deungoe iéleumé agama. Meunyoe nyan tujuan, geupeugah lé Nabi, saboh langkah neutreun dari rumoh neujak keunoe, 10 boh dosa geuampuni lé Allah. Meunyoe na 1000 boh langkah dari rumoh neujak keunoe malam nyoe untuk neujak mita iéleumé, neujak leungoe ceuramah, beurarti 10.000 boh dosa droen malam nyoe geupeuamphon lé Allah. Amin. Nyang keudua geupeugah lé Nabi, meunyoe sidroe ureuëng ijak saboh-saboh gampông ijak mita iéleumé, beugitu ureuëng nyan geugidong tanoh gampông geutanyoe, ubena ureuëng mukmin nyang na di dalam kubu di dalam gampông nyan neuangkat azeub oleh Allah seulama 40 uroe 40 malam. Nabi nyang peugah. Ureuëng geutanyoe malam nyoe geujak keunoe untuk jak mita iéleumé, geugidong gampông Rawasari, ubena almarhum dan almarhumah nyang na dalam kubu di gampông Rawasari nyoe, malam nyoe neuangkat azeub oleh Allah hingga 40 uroe 40 malam keu depan. Maka geutanyoe yakin ureuëng syik geutanyoe di dalam kubu, aneuëk tanyoe di dalam kubu nyang na di dalam gampông Rawasari nyoe malam nyoe istirahat sampai 40 uroe 40 malam keu depan. Soe peugah, Teungku? Nabi peugah. Dalam kitab Matla'ul Badrain, bak bab fadail ilmi, bak awai kitab, di sinan na saboh hadis Nabi, "Iza marra muta'allim ala qaryatin, yarfa'ullahul azaba arba'ina yauman fi maqabiri tilkal qaryah." Hadis Nabi. Apabila dilalui oleh ureuëng nyang teungoh tuntut iéleumé, muta'allim, ureuëng jak mita iéleumé, geulewat saboh-saboh gampông. Yarfa'ullahul azaba arba'ina yauman, geuangkat azeub oleh Allah 40 uroe. Fi maqabiri tilkal qaryah, dalam kubu nyang na di dalam gampông nyan. Maka tanyoe yakin, deungon beureukat peugét maulid geutanyoe malam nyoe di sinoe, ubena almarhum dan almarhumah nyang na di dalam gampông Rawasari nyang ka geuwoe bak Allah ka geuéh dalam kubu, malam nyoe istirahat hingga 40 uroe 40 malam keu depan. Amin. Amin. Nyan hikmah, salah saboh hikmah daripada peugét perayaan Maulud Nabi. Kemudian mi meutuwah ayah nyang berbahagia, Tanyoe peugét peurayaan Maulud Nabi nyoe seulaku beuntuk syukur geutanyoe keupada Allah, kareuna Allah ka neupeulahé Nabi Muhammad, saboh. Nyang keudua, geutanyoe malam nyoe tapeugét Maulid seulaku beuntuk syukur geutanyoe keupada Allah, kareuna Allah ka neupeugét geutanyoe keu umat Muhammad, dua boh sagai, hana leubeh. Pakon Teungku tapeugét Maulid, tameukhanduri, taceuramah dan sebagainya? Syukur kamoe keupada Allah nyang ka geupeulahé Nabi Muhammad dan ka geupeujeuet kamoe keu umat Muhammad. Lalu itanyong lom di ureuëng, "Peue Teungku nyang jeuet keu leubeh that geutanyoe ka geupeugét keu umat Muhammad?" Leubeh that mi, leubeh that. Neusihayati roh neumoe. Inoe neudeungoe lôn peugah, neusideungoe beugét, neuhayati deungon até syukur, roh neuklik watée neudeungoe. Keucuali ulok-ulok. Mi, tanyoe seubeunarnya tiab kali, tieb uroe meulapéh-lapéh harôh taucab syukur keupada Allah, kareuna Allah meulapéh-lapéh dan seutiab kali geubri rahmat keu geutanyoe. Peurtama, Allah ka neupeujeuet geutanyoe keu manusia. Allah hana neupeujeuet geutanyoe keu Iblih. Allah hana neupeujeuet geutanyoe keu binatang. Allah hana neupeujeuet geutanyoe keu batée. Allah neupeujeuet geutanyoe keu manusia. Manusia adalah makhluk nyang mulia di sisi Allah. Sinoe ka mulai tanyoe harôh takheun, "Terima kasih ya Allah, terima kasih ya Allah." Lheueh geupeugét geutanyoe lé Allah keu manusia, geutamah lom rahmat Allah, geupeujeuet geutanyoe keu manusia nyang beriman. Allah hana neupeujeuet geutanyoe keu Yahudi. Allah hana neupeujeuet geutanyoe keu PKI. Allah hana neupeujeuet geutanyoe keu kafé Nasrani. Tapi Allah neupeujeuet geutanyoe keu ureuëng nyang mukmin. Tanyoe geupeulahé lé Allah bak mak geutanyoe nyang mukmin, ayah geutanyoe mukmin, nek-nek geutanyoe mukmin, geupeulahé dalam nanggroe nyang mukmin. Disinoe takheun lom, "Terima kasih ya Allah, terima kasih ya Allah." Padahai kamoe hana kamoe lakée seubeulomnya. Tanyoe hana peureunah takheun bak Allah, "Ya Allah, neupeujeuet kamoe keu ureuëng nyang meuiman." Watée lahé langsong bak mak nyang beriman. Hana peureunah tameulakée bak Allah seubeulom lahé, "Ya Allah, neupeulahé kamoe dalam keuadaan mukmin." Hana peureunah. Meutanyoe pih gohlom na, meubabah pih gohlom na, kiban takeuneuk lakée. Tapi geubri lé Allah keu geutanyoe. Tanda sayang Allah keu geutanyoe. Watée lheueh geupeulahé geutanyoe dalam keuadaan mukmin, geutamah lom rahmat Allah, neupeulahé geutanyoe sibagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bang, na bangga jadi umat Muhammad? Na bangga jadi umat Nabi Muhammad? Sangat bangga. Umat nyang paleng geugaséh dan geusayang lé Allah adalah umat Muhammad. Watée Nabi Musa neujak u Bukét Tursina neujak teurimong Taurat, neukeubah umat deungon adék geuh Nabi Harun, umat Nabi Musa iseumah leumo, meudosa deungon Allah. Watée geuwoe Nabi Musa neuteupeue umat ka abéh iseumah leumo, umat watée nyan jimeungadu bak Musa, "Ya Musa, kamoe meuteupeue dosa meuseumah deungon Allah. Kamoe ka meusadari kamoe salah, dan kamoe siap untuk meutobat keupada Allah. Cuma, ya Rasulullah Musa, neuci tanyong sigoe bak Allah pakiban cara taubat." Peurtanyaan umat Nabi Musa, "Ya Musa, neutanyong sigoe bak Allah pakiban cara taubat." Watée Nabi Musa geutanyong bak Allah pakiban cara taubat, Allah geujaweueb, "Faqtulu anfusakum, bunuh-membunuhlah sesamamu." Jadi, cara taubat umat Nabi Musa, cok peudeueng sikrek sapo, tibiet u padang téh, meutak-tak sabe keudroe-droe. Nyang ka maté ka lheueh taubat, nyang goh maté mita ngon lom meutak-tak lom. Lagée nyan geujaweueb lé Allah untuk keuampunan umat Nabi Musa. Tapi watée Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam geusujud lhée uroe lhée malam dalam rumoh, geubeudôh hanya pada saat untuk jak seumayang, lheueh seumayang geusujud lom, lhée uroe lhée malam geusujud Nabi, ie mata meureuet-reuet, muka ka kumong. Nabi tanyoe dalam sujud neumeulakée, "Ya Allah, neuampuni dosa umat lôn, ya Allah. Neuampuni dosa umat lôn, ya Allah." Peue geujaweueb lé Allah, "Ka lôn peuamphon dosa umat gata, ya Muhammad." Geujaweueb lé Nabi lom, "Ya Allah, tapi dosa umat lôn le that." Geujaweueb lé Allah, "Lôn teupeue Muhammad le dosa umat gata, tapi keuampunan lôn leubeh le daripada dosa umat gata." Nyan ban jawaban Allah, Teungku, na bangga tanyoe. "Ya Allah, le that dosa umat lôn, ya Allah. Lôn teupeue Muhammad le dosa umat gata, tapi keuampunan lôn leubeh le daripada dosa umat gata." Nyan ban geujaweueb lé Allah. Na bangga, Bu? Watée umat Nabi Musa geuseumah leumo, watée geuyue taubat, peue geujaweueb lé Allah? "Faqtulu anfusakum," bunuh-membunuhlah sesamamu. Maka uroe nyoe geutanyoe bék sagai kriet-kriet bak peugét peurayaan Maulid Nabi. Na ureuëng tanyong meunoe, "Keupeue tajak peugét peurayaan Maulid Nabi nyan, Teungku, na hadis nyang sahih?" Lôn jaweueb meunoe, peugét peurayaan Maulid Nabi hana meucéh beuna hadis nyang sahih. Nyang peunteng até beusahih. Até bék lagée até bui keu Nabi. Até beugét. Adak hana hadis nyang sahih, pi roh tapeugét Maulid, óh taingat keu jasa Nabi. Apalagi cit na hadis sahih. Dum hadis sahih, hadis Maulid. Maka tanyoe bék kriet-kriet peugét peurayaan Maulid Nabi. Mabéh laju keudeh, meunyoe daerah kamoe ibu keudeh, nyoe kon pujoe droe nyoe. Hai peugah keu gob, pane pujoe droe. Nyan idang Maulid nyan, na nyang simete manyang. Simete óh geuruwah geubuka saboh meunasah. Óh tapareksa supo ata ureuëng gasien. Meunyoe ata ureuëng kaya, wajar. Ata ureuëng gasien idang simete, tok tujoh lapéh geuatô piréng. Nabi peue neupeugah, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe nyang galak keu lôn, akan na sajan lôn dalam syeuruga. Han geupeugét dum nyan le habéh péng meunyoe kon kareuna galak keu Nabi. Maka bék kriet-kriet peugét Maulid. Geupeugah lé Imam Ghazali, manusia nyang paleng bodoh adalah ureuëng kaya nyang kriet. Nyoe deungoe beugét. Bék meunyeusal singoh óh maté. Geupeugah lé Imam Ghazali, teumasok manusia nyang paleng bodoh adalah ureuëng kaya nyang kriet. Pakon bodoh? Hai kiban han bodoh. Geujak mita raseuki uroe malam, geupoh tuboh droe geuh, éh han geuteumeung, óh watée le raseuki, keu droe han geupajoh, keu aneuëk han geujok, keu gob han geumeuseudeukah, dayah han geubantu, meuseujid han geutulông, pakir miskin han geubantu, hareuta geukeubah, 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 geukeubah. Lam bank mandum, lam BPD, BSI, BPD, BSI, BPD, BSI. Trok bak keudroe han geupajoh. Geujak mita raseuki uroe malam geupoh tuboh. Padi dua-dua boh eumpang geuseuôn sigoe gulam dari blang dua-dua boh geuseuôn. Óh grah teutab jih ie bak kran. Jak bak kran bak kulah piep ie. Han geujieb ie bak keudè habéh péng, ureuëng kriet. Peue lom teuk teungoh geujieb ie itamong ngon payah ganyang bayeue. Nyan tipe ureuëng kriet. Teutab bak kran, buka kran, gruk, gruk, gruk. Selesai. Keudroe han geupajoh, keu aneuëk han geujok, seudeukah han geujok, hareuta geukeubah, geukeubah, geukeubah. Óh maté gobnyan, hareuta dicok bandum lé ahli waréh. Icok lé bang, icok lé adék, icok lé ayah cut, icok lé aneuëk, icok lé peurumoh. Oleh ahli waréh harta nyan dimeuseudeukah, ijok keu dayah, ijok keu masjid, ijok keu aneuk yatim, dibantu fakir miskin. Ahli waréh itamong syeuruga deungon harta geutanyoe. Na bangai. Na bangai tanyoe. Nyang mita harta soe ta? Tanyoe. Keudroe han tapajoh, seudeukah han tajok. Maté tanyoe dicok harta lé ahli waréh, dimeuseudeukah, ijok keu aneuk, ijak u haji, peugöt seumeujid, ahli waréh itamong syeuruga deungon harta geutanyoe. Na bangai. Nyoe keuh lôn peugah bèk bangai. Pergunakan meuseudeukah, meukhanduri keu Maulud Nabi beuraya-raya, hôi aneuk-aneuk yatim dum, pakat pajoh khanduri. Jadi, óh geujok harta lé Allah, beujeuet tapakèk untuk tatamong syeuruga. Droeneuh ibu-ibu lagèe nyan cit, watèe na péng, geujok lé linto, kadang-kadang linto droen ureueng na mudah, na geumat proyek, na gaji bulanan, trok-trok bak buleuen geujok keu droen 500 ribèe. Nyan beucarông that neupeuguna péng nyan beujeuet neutamong syeuruga, bèk abéh hana meuho. Neucok péng neumeuseudeukah keu mak, neumeuseudeukah keu ayah droe. Pahala seudeukah nyang paleng rayeuk adalah meuseudeukah keu ulama, keu mak droe dan keu ayah droe. Tanyoe biasa keu mak droe ayah droe tuwoe, kayém keu mak gob ngon keu ayah gob. Tanyoe biasa aneuk yatim gampông droe tuwoe, kayém keu aneuk yatim gampông gob. Péng nyang geujok lé linto nyan ka milék droen. Ho nyang neumeumba teuseurah bak droen, hana payah lakée idin lé bak gobnyan. Neupeurgunakan péng nyan untuk neumeuseudeukah. Singoh droen neutamong syeuruga deungon péng nyan. Bék óh na péng geujok lé linto, jak bloe ija gordeng dari Malaysia. Jak bloe ambal dari Turki. Jak bloe ija kaso dari Arab Saudi. Keunan geupeuguna péng, maté droen, linto droen jimeukawen laén. Linto droen jimeuseunang-seunang lam rumoh nyan ngon inong muda, droen geublender lam neuraka. Adak meuneumeuseudekah bunoe, kon ka neutamong syeuruga ngon seudeukah nyan, tapi neujak peuguna ho nyang hana peureulée. Bék ipeubangai lé geutanyoe lé nafsu. Bék lé ipeubangai. Tanyoe uroe nyoe le ipeubangai, leubeh-leubeh ureueng inong. Nyoe maju ateueh ureueng inong ilée, biasa ureueng inong awai geuwoe. Tanyoe ureueng inong le that ipeubangai lé setan. Bu, nyoe lôn peujeulaih ngon droeneuh. Droeneuh ureueng inong biasa meunyoe na antat linto, nyoe lam buleuen nyoe na antat linto meudua lhée goe, nyan teutab biasa beuna bajée lhée boh, ka nyoe. Oh, neukheun aju keudeh. Keupeue? Supaya tanyoe bék meurasa khék, meurasa reundah watée kalon lé ureueng laén. Tapi bu nyoe lôn peugah rahasia bak droeneuh. Droeneuh sayang that. Singoh beulheueh bajée, neujak paksa ureueng ceumeucop, "Kak, neupeusiab bajée lôn, lôn jak antat linto singoh." Neuusahakan beulheueh, eunteuk lheueh tuboh kuak cok bajée. Dikarat lé ureueng ceumeucop geureudang-geurudung, geureudang-geurudung, ipeulheueh bajée geutanyoe. Lheueh tuboh tacok bajée geutanyoe, bék ikalon lé gob bajée-bajée sot laju taantat linto. Óh lheueh antat linto, meurumpok ngon sabe-sabe antat linto geutanyong bak ngon nyan, "Kak, na lagak bajée lôn pakek baroe?" Geujaweueb lé kak nyan, "Hom, hana ukalon." Na bangai? Na bangai. Óh lheueh neupaksa ureueng jak cop bajée beulheueh, lheueh suboh eunteuk kuak cok. Óh tatanyong bak ngon na lagak bajée hana ukalon ipeugah. Na weueh até teuh. Adak meudeh kon bék meunan ijaweueb, "Hom kak, hana ukalon." Pajan ijak kalon bajée geutanyoe jih teungoh sibok ikalon bajée droe. Tara ijak. Hai teumeung kalon bajée geutanyoe, sibok bak kalon bajée droe. Kon that bangai geutanyoe kalon? Bangai, bu, bangai. Tanyoe galak peuleumah-peuleumah. Ureueng inong pakek moh peuleumah-peuleumah. Dosa, ibu. Droen ureueng inong jeuet neupakek moh sampoe 300 manyam sidroe droen, nyan mantong pakaian mubah, gohlom hareuem. 200 miskal, 30 manyam moh mantong jeuet pakek bagi sidroe ureueng inong dan gohlom keunong jakeuet, kareuna nyan moh pakaian. Tapi meunyoe méuh sibak lagée nyoe, lagée rukok, méuh antam, nyan 30 manyam méuh murni ka keunong jakeuet. Payah boh 2,5% atau 1/40. Tapi meunyoe méuh ka neupeugét keu pakaian, walaupun neupakék 5-5 thon sigoe, lamari sinan, tapi ka neupeugét keu pakaian. Keu gleueng ladôm, anting-anting ladôm, paon ladôm, 300 manyam gohlom keunong jakeuet. 330 barô keunong, nyang keunong nyang 30, nyang 300 hana keunong, pakaian mubah. Jeuet pakék méuh ureuëng inong sampoe 300 manyam. Tapi, na tapi, pakék di dalam pakaian, hanjeuet di luwa. Lôn kalon ureuëng inong cit geusaja tiek u luwa, meunyoe paon geucok nyan. Teueng geutiek, geupeuleumah. Nyan, enteuk watée peugah haba meutapih-tapih nyan. Ngon soe neujak kak? Ngon Bang Din. Ho Bang Din kai, wow, ayo. Adi nyan meutapih-tapih lagée. Tareuet taboh. Bloe gleueng beuleu-leu, siblah-blah jaroe na gleueng 10 krak. Enteuk watée jak bak rumoh pesta keunong peusieng kot. Kreh, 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 beuet-beuet lé meunoe. Pura-pura ka itreun bajée, padahai kon, mong ah, mong. Nah. Nyan dosa. Óh watée diwoe gob enteuk sabe-sabe peusieng kot ngon geutanyoe, ijih mata kan bak jaroe geutanyoe, ié. Nyan jih meupaké ngon lakoe u rumoh. Jipeugah, "Bang, neubloe méuh keu lôn meudua manyam." Meusapeue hana neueu, nan kalon bak jaroe tidah. Ka lheueh geu-eu bak jaroe tidah geuh nyan. Trok 10 krak. Geudawa lakoe geuh. Gara-gara geutanyoe jak peuleumah-peuleumah méuh bak gob, gob paké ngon lakoe. Maka hareuem jak peuleumah-peuleumah bak gob. Dan na bahaya, meunyoe tanyoe óh watée na méuh tapeuleumah bak gob, nyan preh hai teumé rampok bak jalan, iék pancuri u rumoh. Nyoe kah? Maka jameun nyoe geutanyoe kalon ramé that pencurian dan perampokan. Pakon? Karena pancuri dan perampok ka iteupeue na bak rang bak geutanyoe. Tajak u peukan, méuh bak jaroe na lhée-lhée krek. Tinoe lom, cincin lom, pancuri keurileng keu pajan kuteumeung. Maka le that meurampok. Ureuëng tuha jameun lôn kalon mawa-mawa geutanyoe, nek-nek geutanyoe jameun, hana irampok méuh, irampok péng, hana, hana geupeuleumah. Nyoe geujak u keudè miseue atawa geujak u peukan. Na péng dua neuk, na méuh, geupasoe lam tompet, nyoe ho geusaah, nyoe ho. Nyang tho jeuet cok keunoe geupasoe. Bék ilée tacok, ta-eu hana jeuet. Iteubiet kasus laén teuh, rencana meurampok, tapi kasus jih ka pelecehan seksual. Ihôi plueng. Carông that ureuëng nyamoe nyoe ho geupasoe. Hana soe jeuet cok nyang anggô aman. Tanyoe pakon uroe nyoe irampok, karena galak geutanyoe jak peuleumah-peuleumah. Ha, maka lôn tuan peugah geutanyoe bék berbangga deungon keukayaan. Bék jak peuleumah-peuleumah harta bak ureuëng gasien. Ali neuwasiet keupada geutanyoe limong boh amanah. Jangan engkau bicarakan hartamu di depan orang miskin. Weueh até gob. Jangan bicarakan kekuatanmu di depan orang lemah. Weueh até gob. Jangan bicarakan kesehatanmu di depan orang sakit. Jangan bicarakan kesenanganmu di depan orang susah. Jangan bicarakan kebaikan ayahmu di depan anak yatim. Limong boh amanah. Bék jak peuleumah-peuleumah méuh bak keue ureuëng gasien, weueh até gob. Bék jak peugah-peugah lôn seuhat that bak keue ureuëng sakét. Bék jak peugah-peugah keubaikan ayah geutanyoe bak keue aneuëk yatim. Nyan miseue lagée aneuëk geutanyoe that nyoe. Trok teuh aneuëk miet laén, lôn ban lheueh geubloe gari lé ayah, ban lheueh geubloe itangen lé ayah lôn. Kamoe ban woe Medan baroesa ék peusawat ngon ayah, mak keuh jak, adék keuh. Hanjeuet. Weueh até aneuëk yatim, bahaya tanyoe. Bak dayah geutanyoe di Lhong Teungku, barokon na ayah-ayah atawa mak watée geujak bak dayah geuba ngon adék, geuba ngon makanan, Óh trok bak dayah geuduek bak kantin sinan, geuhôi aneuk droe geuh nyan santri duek teuk sinan pajoh bu. Geuba ngon adék, geuba ngon mak ai, duek ngon ayah pajoh bu sama-sama. Inoe han lôn bri lé, ka lôn tutôp. Meunyoe jak bak aneuk jak antat bu, jok bu woe. Han jeuet duek sinan ngon aneuk pajoh bu, ngon adék, ngon mak, ngon ayah, duek sinan ramé-ramé sama-sama. Lheueh bu beudôh woe, han lôn bi lé. Pakon han lôn bi lé? Keujadian saboh uroe, uroe Jumat, aneuk lôn nyang ubeuet nyan ipeugah bak lôn, "Abu, sanyoe abang i geumoe." Geumoe. Pakon geumoe? Hom, geukalon awak jih pajoh bu, ban siat geutamong lam bilék geumoe aju. Lôn muphom, aneuk lôn hana muphom. Peue muphom lôn? Nyang moe nyan aneuk yatim. Óh ban dikalon aneuk laén uroe Jumat geujak ayah, geujak mak, geuba adék, pajoh bu sama-sama sinan, meukhém-khém, meuseunang-seunang, ikalon lé aneuk yatim teuingat keu ayah droe jih. Pajan lôn ék lôn teumeung lom lagée nyan. Maka uroe nyoe, ibu bapak sekalian, han lôn bri lé jak keunan bak dayah, duek ngon aneuk, ngon adék, ngon mak, meuseunang-seunang sinan bak keue aneuk yatim. Han lôn bri lé. Weueh até aneuk yatim. Nya, ka kah? Kan ka jeulaih nyan? Ka, jangan bicarakan hartamu di depan orang miskin, weueh até gob. Jadi tanyoe bék bangga deungon keukayaan, watée ka na péng, ka na rezeki geubri lé Allah, meuseudeukah, ngon seudeukah nyan singoh akan tatamong syeuruga. Bék 'oh na péng neujak peuguna nyang hana peureulée, nyang le that abéh péng ureueng inong. Ureueng inong hana peue neueu keunoe. Droeneuh ibu that le abéh péng. Kosmetik mantong meujuta-juta abéh. Uroe nyoe neukalon ureueng-ureueng itam muka taeu putéh-putéh deh dum. Macam kosmetik dum uroe nyoe ipeugét dari luwa nanggroe dum. Ureueng uroe kon watée taeu itam kla lheueh. 2 buleuen di Jakarta watée geuwoe putéh meuplak muka. Jaroe itam pih. Hah? Muka khong putéh, jaroe itam. Paét tapeuthét budak trok bak jaroe. Ureueng geutanyoe nyang hana-hana lagak, barokon boh idong miseue phép, uroe nyoe i dokto jeuet ipeugét idong mancong, operasi. Nyan abéh péng meuploh juta. Igoe barokon caheueng, uroe nyoe jeuet igot u dalam lé dokto, abéh péng meuploh juta. Sehingga na ureueng tanyong bak lôn, "Han dosa Abu nyan geupeuabéh péng le-le that jak boh-boh kawat igoe, jak got-got igoe u dalam, han dosa?" Sabab meunyoe takalon dalam kitab Jawoe, asah igoe kan hukömnya dosa. Nyoe meuseu igoe caheueng bacut geujak got u dalam, abéh péng trok bak 5 juta abéh péng, han mubazir nyan? Lôn jaweueb meunoe. Nyoe memang ka meuganggu ngon igoe, nyan jeuet peugét, adak le abéh péng pih hana peue. Meunyoe hana meuganggu, han jeuet. Hana lagak sagai, beudôh jak peulagak teuk, han jeuet. Tapi meunyoe ka meuganggu, ha, nyan jeuet. Adak abéh péng meuploh juta pih jeuet. Meunyoe ka meuganggu, tanyoe ngon igoe droe teuh. Adakala meuganggu droe atawa meuganggu gob. Kiban meuganggu droe, hai óh tapajoh makanan, teukab lidah, teukab bibi, nyan beurati gigoe tanyoe ka meuganggu. Atawa ka meuganggu gob. Kiban meuganggu gob, hai óh takhém geutanyoe, imoe aneuk gob. Miseue, ha? Maken brat takhém, maken brat jiklik aneuk gob. Nyan jeuet peugah aju bak linto neukak óh malam, neupeugah bak linto, "Bang, nyoe untuk thon nyoe bék ilée tabloe kawat bak lampôh. Bék ilée tabloe kawat u blang. Ha, untuk thon nyoe tabloe kawat igoe lôn ilée." Sayang aneuk gob batée nyoe. Buklam óh glue jiklik, sampai malée lôn trok mai geutanyong pakon ka klik hai aneuk, hantu ikeu. Nyan, meunyoe ka meuganggu lagée nyan, adak le abéh péng pih jeuet. Mi, nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh, ibu bapa sekalian, geutanyoe beucarông-carông that tapeurguna harta, deungon harta nyan geutanyoe beujeuet tatamong syeuruga. Nyan peureulée peugah. Bék abéh péng hana muho. Beutamong lam syeuruga. Meunyoe tameuseudeukah le that Teungku gasien teuh, han gasien ayah eu. Nabi neumeujanji ngon geutanyoe han gasien ureuëng nyang jipeuguna péng untuk dibantu ureuëng laén. Soe nyang tulông hamba Allah, Allah akan geutulông ureuëng nyan. Nabi nyang peugah. Tanyoe saboh tapeuglah mudarat gob, 10 boh mudarat geutanyoe geupeuglah lé Allah. Sigoe geutanyoe bantu hamba Allah, 10 goe Allah geubantu geutanyoe. Hana peue neutakot keu habéh harta. Ureuëng meuseudeukah han gasien. Na Teungku gampông lôn ka gasien lagoe, gobnyan leupah murah meudeh, kon gasien gara-gara seudeukah. Mungken kadang-kadang gobnyan na meusabu, atawa na bloe chip, atawa hana geuseumayang, sehingga hana lé geujok reuzeuki lé Allah. Meunyoe gara-gara seudeukah, hana ureuëng nyang gasien. Nyang peurtama, bék tatakot keu gasien, kareuna ureuëng gasien ureuëng mulia bak Allah. Nyoe mi, ureuëng gasien mulia bak Allah, ureuëng kaya hana mulia. Apalagi ureuëng kaya nyang hana geupeurhatikan agama Allah. Ureuëng gasien mulia, sehingga Nabi geutanyoe seuring neumeudoá droe beugasien. Nabi tanyoe gasien, geumeudoá lom bak Allah beugasien, neutem droe lagée nyan ayah? Han. Geutanyoe biasa meunoe, meunyoe geubaca doá Allahumma ya Ghani ya Hamid, nyan that göt geujaweueb amin. Geuteupeue nyan doá lakée amphon. Geuteupeue sibangai-bangai ureuëng, 'oh ban geulheueng lé Teungku Imum, "Allahumma ya Ghani ya Hamid," nyan göt that geukheun amin. Geuteupeue nyan doá lakée beukaya. Nabi tanyoe kon geulakée kaya, geulakée beugasien. Kareuna ureuëng gasien mulia bak Allah, dan ureuëng gasien leubeh awai tamong syeuruga 500 thon sibeulom tamong ureuëng kaya. Maka Nabi neumeudoá sabe, "Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wahsyurni yaumal qiyamati fi zumratil masakin." Ya Allah, neupeuudeb lôn dalam keuadaan gasien, dan neupeumaté lôn dalam keuadaan gasien, dan neubangkét lôn bak uroe akhirat singoh beumeusaho-saho sajan ureuëng gasien. Nyan doá Nabi. Ya Allah, neubangkét lôn uroe akhirat beumeusaho sajan ureuëng gasien. Jadi, ureuëng-ureuëng gasien uroe akhirat singoh akan meusapat deungon Nabi. Nyang kaya-kaya hana sajan Nabi. Mak, lakée gasien peue lakée kaya? Neujaweueb. Lakée gasien peue lakée kaya? Hah? Hana, hana jeulaih. Ureuëng kaya teulambat tamong syeuruga 500 thon seuteulah tamong ureuëng gasien, Nabi peugah. Mai Nabi hana geukheun 500 thon, geukheun sikha uroe. Hah? Kheun Nabi dalam hadis, ureuëng kaya teulambat tamong syeuruga sikhan uroe. Geupeugah lé Allah dalam Al-Qur'an, siuroe di akhirat, 1000 thon di donya. Teuma meunyoe sikhan uroe di akhirat, beurarti 500 thon deungon thon donya. Ureuëng kaya teulambat tamong syeuruga 500 thon óh lheueh tamong ureuëng gasien. Lakée gasien, lakée kaya? Hah? Lakée kaya? Kaya cit. Sabab ureuëng kaya mulia bak donya, ka nyoe mih. Ureuëng kaya mulia that bak donya, kon bak Allah. Bak Allah mulia ureuëng gasien. Meunyoe trok ureuëng kaya bak rumoh geutanyoe, tika-tika hambal-hambal nyang ka lam lemari taleueng bak geuduek gobnyan. Ka nyoe, beugitu geutamong lam rumoh tanyoe, silop-silop tacok tapeuduek beulagak, bék gilho-gilho lé aneuëk miet watée geuteubiet bapak. Mulia that ureuëng kaya. Tajak bak pesta, pajoh bu bak Peurancih, meunan deuh ureuëng kaya dari jiôh, awak jaga Peurancih itumok aju asoe, ka deuh bapak. Itumok aju asoe, mah hai boh ilée, ipreh lewat ureuëng gasien ilée. Ureuëng gasien pih han lewat. Meunyoe han kaboh, han kujak. Kudong Anisha. Imat sie lagée nyoe bak jaroe lé awak mat Perancis, ha? Hai boh-boh ilée, bapak lumboi limong, ipak hai boh ilée. Meunan deuh bapak iboh yue. Ibeudôh ureuëng gasien, puta ju rot likot teuma. Rot likot bapak, mai bapak, abéh geutumok ka, ha, abéh. Puta ju rot likot. Ureuëng gasien carông. Ureuëng kaya mulia bak donya, bak Allah leubeh mulia ureuëng gasien. Maka Nabi neumeudoa, "Ya Allah, neupeuudeb lôn dalam keuadaan gasien, neupeumaté lôn dalam keuadaan gasien, neubangkét lôn bak uroe akhirat singoh beusama deungon ureuëng-ureuëng gasien." Sehingga teungku-teungku nyang meutuwah, Abdurrahman bin Auf, salah sidroe sahabat Nabi nyang ka geujamin syeuruga lé Rasulullah, beuliau nyan geumoe tieb uroe kareuna beuliau nyan kaya that. Geumoe tieb uroe geumeudoa, "Ya Allah, neubri lôn beugasien, ya Allah. Neubri lôn, ya Rabbi, beugasien." Padahai Abdurrahman bin Auf ka lheueh geuseubut dalam hadis Nabi bahwa beuliau asoe syeuruga. Dalam saboh hadis Nabi neukheun, "Abu Bakari fil jannah." Ya? Umar bin Khattab fil jannah, Utsman bin Affan fil jannah, Ali bin Abi Thalib fil jannah, Talhah bin Ubaidillah fil jannah. Bandum ka lheueh geuseubut, Sa'ad bin Abi Waqqas fil jannah, Sa'id bin Zaid fil jannah, Abdurrahman bin Auf fil jannah, Zubair bin Awam fil jannah, Abu Ubaidah bin Jarrah fil jannah. 10 droe sahabat Nabi geuseubut dalam saboh hadis, "Fil jannah, fil jannah." Tapi Abdurrahman bin Auf geumoe sabe. Geumoe. Kon geumoe geutakot han tamong syeuruga. Tamong syeuruga ka pasti. Nabi peugah, pane ceurita teuma. Meunyoe Nabi nyang peugah, seudangkan Nabi hana geumarit keucuali wahyu dari Allah. "Wa ma yantiqu 'anil hawa, in huwa illa wahyun yuha." Nabi hana geumarit daripada keuinginan droe. Peue nyang Nabi marit bandum wahyu. Beurarti meunyoe Nabi geupeugah sahabat nyoe 10 droe atô syeuruga, itu pun wahyu dari Allah keu Nabi. Meuhan han geupeugah lé Nabi. Abdurrahman bin Auf geumoe sabe geulakée droe beugasien bukon kareuna geutakot han tamong syeuruga, tapi geutakot teulambat tamong syeuruga. Sahabat-sahabat nyang sikureueng ka lam syeuruga beusama Rasulullah, gobnyan mantong tinggai di luwa, geumoe sabe. Apalagi Nabi peureunah geukheun bak Abdurrahman bin Auf, "Ya Abdurrahman, gata harôh tausahakan hareuta gata beudit. Lôn takot meunyoe gata meuninggai dalam keuadaan kaya lagée nyoe, gata akan tamong syeuruga seucara meurangkak-rangkak." Geumoe sabe Abdurrahman bin Auf. Kiban cara hareuta lôn beudit. Cuma dalam hadis Nabi neupeugah, ureuëng nyang meuseudeukah hareuta han jit, han kureueng. Abdurrahman cukup le geumeuseudeukah. Watée Prang Tabuk, Madinah lawan deungon Romawi, 200.000 dirham geumeuseudeukah oleh Abdurrahman bin Auf. 200.000 dirham padum, Teungku, neukali laju ngon 4 juta 200. Dinar, bukon dirham, 200.000 dinar. Seudangkan 1 dinar simayam siteungoh méuh. Méuh uroe nyoe simayam 2 juta 800. Simayam siteungoh leubeh kureueng 4 juta 200. 4 juta 200 takali deungon 200.000 dinar. Neudum geujok, tapi han kureueng. Watée lheueh Prang Tabuk, Rasulullah meuninggai bak thon keu-11 Hijrah, tinggailah peurumoh-peurumoh Rasulullah sikureueng droe. Geumeuseudeukah lé Abdurrahman bin Auf keupada Ummahatul Mukminin, peurumoh Rasulullah nyang sikureueng droe, maséng-maséng peurumoh Rasulullah geumeuseudeukah 40.000 dinar. 40.000 dinar takali deungon 4 juta 200, jumlah 168 miliar untuk sidroe peurumoh Rasulullah. Kali sikureueng. Nyoe, Sikureueng kali. 168 miliar untuk sidroe peurumoh Rasulullah. Geujok, han kureueng cit harta. Meutamah lé lom, maken le geumeuseudeukah, maken le lom meutamah. Bak saboh uroe, watée prang Tabuk, sahabat-sahabat bandum ka abéh beurangkat u Tabuk, sehingga keubon korma di Madinah hana soe useuha lé, korma teureubengkalai hana soe siram, hingga watée lheueh prang Tabuk, sahabat-sahabat woe keunoe u Madinah, teunyata boh korma bandum abéh brok. Brok. Korma ka siap panen, ka abéh brok. Sahabat-sahabat gasien bandum ban woe jak muprang. Teuingat lé Abdurrahman bin Auf, "Nyoe korma brok nyoe bah lôn bloe keu lôn mandum. Walaupun teuk boh korma brok nyoe hana tatuho ba, nyang namon sahabat-sahabat ka na péng dua neuk sapo, dan lôn ka gasien, ka kuak bloe korma brok. Sahabat nyang jak muprang ka teubantu, péng lôn ka abéh, lôn ka gasien, lôn bisa tamong syeuruga sigoe ngon Nabi." Nyan lam até Abdurrahman bin Auf. Geupeubloe lé ubena harta lé Abdurrahman bin Auf. Lampôh geupeubloe, geukeubah rumoh tok saboh keudroe bak teumpat geuéh. Ho geuba péng nyan lheueh geupeubloe harta, geubloe korma brok. Ho ngon taba, taba eunteuk, nyang peunteng droe ba abéh péng, sahabat nyang jak muprang ka teubantu. Geubloe lah korma brok, ubena korma brok di Madinah meusaho keunan bak rumoh Abdurrahman bin Auf, lagée gli bak binéh rumoh. Ka. Óh lheueh geubloe korma brok, ho nyang geu-eu hana tapeue na lé harta, nyang na cit korma dan rumoh saboh. Geuleueng jaroe bak Allah geukheun meunoe, "Ya Allah, ya Rabbi, syukur keupada Allah, Allah ka geuteurimong doá lôn. Lôn uroe nyoe ka gasien, hana sapeue lé na tinggai harta, nyang na tok boh korma brok. Alhamdulillah, Allah ka geuteurimong doá lôn. Mudah-mudahan lôn bisa tamong syeuruga sajan sahabat nyang sikureueng teuk." Uroe nyoe lheueh geubloe korma brok bandum, singoh ka trok utosan raja dari Yaman. Trok utosan raja dari Yaman u Madinah, kareuna di Yaman ka keunong peunyakét nyang cukôp aneh. Lagée geutanyoe peunyakét meuntah meucrét. Keunong meuseu ban saboh Aceh. Di Yaman nyang keu lagée nyan, keunong saboh peunyakét, peunyakét pruet nyang cukôp aneh, dan keunong rab rata ban saboh nanggroe Yaman. Watée nyan dueklah rapat dokto-dokto di Yaman, tabib-tabib di Yaman, duek rapat aci peugét peunelitian, peue ubat nyang paleng gét untuk peunyakét nyoe. Icok keusimpulan dokto, ubat nyang paleng gét untuk peunyakét nyoe adalah korma brok. Peugét. Ubat nyang paleng gét untuk peunyakét di Yaman adalah boh korma brok. Beudôh raja diutus teuk keudeh u Madinah, sabab nyang paleng le boh korma di Madinah. Óh trok u Madinah, korma ka abéh brok bandum meusapat bak rumoh Abdurrahman bin Auf. Geukheun lé ureuëng Madinah, "Teungku, meunyoe peureulée keu korma brok, neujak laju keudeh bak rumoh Abdurrahman bin Auf. Ideh ka meusapat korma dum." Óh trok utosan nyan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kheun Abdurrahman, "Peue na peureulée?" "Kamoe utosan raja dari nanggroe Yaman jak mita boh korma brok, Teungku." "Keupeue?" "Keu ubat, Teungku. Daerah kamoe keunong peunyakét ureuëng, peunyakét pruet dum." "Nya. Teuma padum neubloe sikilo?" "Kamoe bloe, Teungku, korma brok 10 kali daripada korma gét. Sabab ka jeuet keu ubat, 10 kali dari korma gét kamoe bloe." Ka geumoe lé Abdurrahman, "Ya Allah, ka musibah lom lôn. 10 kali lom kaya dari biasa." Maka lagée nyang Nabi peugah teupat, ureuëng nyang meuseudeukah harta han kureueng, harta meutamah barakah, meutamah le laén geujok lé Allah. Abdurrahman bin Auf geu-useuha droe beugasien, tapi kareuna le that seudeukah han item gasien. Geumeudoá beugasien, geu-useuha beugasien, han item gasien. Gara-gara sadakah. Nan tudum bank keukayaan Abdurrahman bin Auf. Na teubayang lam ulée kira-kira padum keukayaan beuliau. Uroe meuninggai Abdurrahman bin Auf, geubagi harta keu ahli waréh Abdurrahman bin Auf, geuhitong harta bandum lé sahabat. Tirkah Abdurrahman atau harta peuninggalan Abdurrahman bin Auf seunilai 2.560.000 dinar. 2.560.000 dinar. Takali deungon 4 juta 200, jumlah 10.750 triliun. Itu keukayaan Abdurrahman bin Auf. 10.750 triliun. Nyan jumlah. Nyan bék neupike Abu Dzul Bahri cepat that ulée, kon ka lôn kali bunoe. Bék neupeugah keuncang that ulée beuliau nyan. Trat, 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 2 miliar. Ha, kali lôn kali lam moto tarai jak bunoe. Nyoe tirkah Abdurrahman bin Auf, ha, kan nyan? Ya, 2.560.000 dinar. Kali, keu mangat that inoe na kalkulator, kali 4 juta 200. Iteubiet 10.750 triliun. Na kaya, mi? Na kaya. Uroe nyoe nyang teukaya di Indonesia soe? Ha? Robert Budi Hartono, nyang po bank BCA, nyang po pabrik rukok Djarum. Padum keukayaan jih, Teungku? 1.200 triliun. 1.200 triliun rupiah. Berarti keukayaan Abdurrahman bin Auf 10 kali dari nyang teukaya di Indonesia. Kon bacut-bacut kaya, Teungku. Nyang paleng kaya di donya uroe nyoe soe? Amerika nyang peugét moto, mobil listrik, nyang peugét peusawat angkasa, dum macam dum nyan, macam pabrik awak Amerika. Padum keukayaan jih, Teungku? 3.000 triliun. Soe nan jih? Elon Musk. Padum keukayaan jih? 3.000 triliun. Abdurrahman bin Auf padum? 10.750 triliun. Empat kali lebih kaya dari yang terkaya di dunia hari ini. Luar biasa, mak. Hai tem gasien. Hingga Abdurrahman bin Auf meuninggai dalam keadaan kaya. Tapi, ya, na tapi, karena ureuëng gét. Karena ureuëng gét. Abdurrahman bin Auf teulambat tamong syeuruga tabandeng deungon sikureueng droe sahabat laén, tapi bagi Abdurrahman ada doa khusus daripada Rasulullah, geubi nikmat lé Allah lam syeuruga singoh nyang hana geubi keupada sahabat nyang laén. Watée Nabi keuneuk meuninggai, Nabi keuneuk wafeuet, Nabi neuhôi bandum ummahatul mukminin. Peurumoh-peurumoh Rasulullah neuhôi, aneuëk Nabi watée nyan hanya tinggai sidroe Fatimah, nyang laén boh nyang inong, boh nyang agam ka abéh wafeuet bandum. Geuhôi Fatimah, geuhôi peurumoh ban sikureueng geupeuduek bak keue Rasulullah. Neukheun lé Nabi, "Wahai peurumoh-peurumoh lôn bandum, wahai istri-istri lôn, lôn keuneuk woe bak Allah. Lôn uroe nyoe ka teurasa sendi-sendi lôn ka abéh leumoh. Badan lôn uroe nyoe ka teurasa leumoh watée lheueh lôn pajoh sie kaméng di Khaibar nyang diracon oleh sidroe ureuëng inong Yahudi. Lôn ka teurasa leumoh. Lôn peugah bak gatanyoe, wahai istri lôn bandum, gatanyoe hana peuseudeh-seudeh watée hana lé lôn, kareuna na sidroe sahabat lôn nyang cukup seutia keupada istri-istri lôn. Geupeurhatikan sampai nafakah." Nya kheun Nabi, "Sampai trok bak nafakah gatanyoe hari-hari geupeurhatikan oleh sahabat lôn nyan singoh watée hana lé lôn." Geutanyong lé Aisyah, "Soe nyan, ya Rasulullah, nyang seutia that keu kamoe?" Geujaweueb lé Nabi, "Abdurrahman bin Auf." Lheueh nyan Nabi geuleueng jaroe geumeudoá, "Ya Allah, berikanlah Salsabila kepada Abdurrahman bin Auf." Geutanyong lé Aisyah, "Apa itu Salsabila, ya Rasulullah?" Nabi neujaweueb, "Salsabila adalah mata air syurga."